Duaning dané jero mangku sampun puput ngwekasang ngastawa bakti wangi dané wénten ajeng. Mangkin ngiring mapanidamkan Sang Hyang Musta. Inggih riin asep-asep tangan rauh prarai. Durus kawitin munggah sembah puyung. Ayo, susun. Nglantur mapiranti antuk sekar petak ulang pikayun baja ring Batara Siwa Aditya nunas upasakti. Durus kawitin. Ayo, dados mapiranti antuk wangen utawi sekar jangkep. Ulang pikayun baja Ratu Betara sané katuran panganyar ring rahina mangkin ring Pura Désa Langkusa. Inggih, durus kawitin. Nah, ulam kedah majaring Betara Samudaya, pisan nglungsur wara nugraha. Nah, inggih, durus kali. Inggih, tumpang sekar kedik paring karna utawi siwa duara. Maka cihna sampun polih panugrahan. Kaping untat mawali ngunggahang sembah purung matur déwa suksma. Inggih, durus kawitin. Ayo, puput sampun. Dané jero mangku sané ngajeng. Taler mungkin menawi bagot isa, durus subakan langkung pada Paduka Betara. Ngawit saking ungkur, inggih, durus kawitin. Inggih, asapunika.